E un bon bini nos ker a duna na kada un presente ku a bini pa bin disfruta huntu ku nos aventureronan. Bon dia! Ok, nos ta ei. Nos, pa nos kuminsá ku e programa di awe nos ta bai kanta algun koritonan. Nos ta bai kanta un potpourri, nos ta kuminsá ku Alabaré, alabaré a mi Señor. Alabaré. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Juan vio el número. Juan vio el número de los redemidos y todos alababan al Señor. Unos cantaban mientras otros oraban, pero todos alababan al Señor. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Laga mi wak hermana, no hay Dios. No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios que pueda hacer las cosas como las que haces tú. No hay Dios que pueda hacer las cosas como las que haces tú. Ni con espada, ni con espada, ni con ejército, mas por su Santo Espíritu. Ni con espada, ni con ejército, mas por su Santo Espíritu. Y esas montes se moverán, y esas montes se moverán, y esas montes se moverán, mas por su Santo Espíritu. Nos ta mas solo Dios, solo Dios hace el hombre feliz, solo Dios hace el hombre feliz. La vida es corta, todo se acaba. Solo Dios hace el hombre feliz. Solo Dios, solo Dios hace el hombre feliz. Solo Dios hace el hombre feliz. La vida es corta, todo se acaba. Solo Dios hace el hombre. Yo quiero andar las calles de oro. Yo quiero andar las calles de oro con Jesús. Yo quiero andar las calles de oro con Jesús. Yo quiero andar las calles de oro. Yo quiero andar las calles de oro. Yo quiero andar las calles de oro con Jesús. En la nueva Jerusalén. En la nueva Jerusalén. En la nueva Jerusalén. Ciudad santa. Awor nos ta bisa ku Cristo den e barku. Ku Cristo den e barku nos ta smile ku e storm. Smile ku e storm. Smile ku e storm. Ku Cristo den e barku nos ta smile ku e storm. I nos ta bai bai kas. Bai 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 kas. Bai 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 kas. Ku Cristo den e barku nos ta smile ku e storm. I nos ta bai bai kas. Ku Cristo den nos bida. Ku Cristo den nos bida nos ta marcha felis. Marcha felis. Marcha felis. Ku Cristo den nos bida nos ta marcha felis. Esaki ta e dia, esaki ta e dia, traha pa Señor, traha pa Señor. E dia di alegria, e dia di alegria i di goso, i di goso. Esaki ta e dia, traha pa Señor, e dia di alegria i di goso. Esaki ta e dia, esaki ta e dia, traha pa Señor. Aki no ta mi kas. Aki no ta mi kas, pasahero mi ta, tur mi tesoronan ku ta wardá aya. Ya. Guia pa na porta di e stat, i mi no ta sinti mi na kas aki bou. Señor, Señor, aki no ta mi kas. Si shelu ta mi kas, ta unda anto pa bai. Guia pa na porta di e stat, i mi no ta sinti mi na kas I aki den kas di Dios. I den kas di Dios, semper lo mi biba. I tur e santunan ta gloria na Señor. I un kantika dushi nos lo alab'é. I mi no ta sinti mi na kas aki bou. Señor, Señor, aki no ta mi kas. Si shelu ta mi kas, ta unda anto pa bai. Guia pa na porta di e stat. I mi no ta sinti mi na kas. Awor nos ta bai kanta, No importa di unda b'a bin. No importa di unda b'a bini, si ta tras di Kalvario bo ta, si bo kura Mi ke bo bira duna hende ban di bo man. Duna mi man i ruman nos lo ta. Duna mi man i ruman nos lo ta. Duna mi man, duna mi man, duna mi man i ruman nos lo ta. Duna mi man, duna mi man, duna mi man i ruman nos lo ta. No importa de dónde tú vengas. No importa de dónde tú vengas, si detrás de Calvario estás, si tu corazón es como el mío, dame la mano, mi hermano serás. Dame la mano, mi hermano serás. Dame la mano. Dame la mano, dame la mano, dame la mano, mi hermano serás. Dame la mano, dame la mano, dame la mano, mi hermano. Kontentu mi ta, kontentu mi ta. Kontentu mi ta, kontentu mi ta, ku Kristu Hesus, kontentu mi ta, El a laba tur mi piká, ku Kristu kontentu mi ta. Kantando. Kantando mi ta, kantando mi ta, ku Kristu Hesus, kantando mi ta, El a laba tur mi piká, ku Kristu kantando mi ta. Resando. Resando mi ta, resando mi ta, ku Kristu Hesus, resando mi ta, El a laba tur mi piká, ku Kristu resando Mi ta kompartí. Mi ta kompartí e fe di Hesus, ku Kristu Hesus, mi ta kompartí, El a laba tur mi piká, ku Kristu Awor nos ta bai kanta tur huntu. Kontentu mi ta kantando. Kontentu mi ta kantando mi ta, ku Kristu Hesus resando mi ta, El a laba tur mi piká, ku Kristu mi ta kompartí. Amèn. Nos ke gradisí kada un ku a partisipá den servisio di kanto. Pa nos, e siguiente kantika nos ta bai kanta, mi ke invitá kada un pa nos lanta para. Nos ta bai kanta kantika ku ta bisa Mi ta bai. Nos ta yamá pa sigui Hesus, pa prediká, pa siña i pa lucha. Laga nos ban ui nos bosnan kantando e kantika aki. Nos tur huntu. Nos ta yamá pa sigui Hesus, pa prediká, pa siña i pa lucha. Unda e guia mi, mi ta bai. Toka mi lep, den bo forsa lo mi bai. Mi ta bai unda e guia mi. Mi ta bai unda e guia mi, mi ta bai unda e ke. Ken lo bai pa nos a mi ta bai. Mi ta bai unda e guia mi, mi ta bai unda e ke. O Señor, ata mi aki, ami ta bai. Paso mi wowo a mira e rei. Paso mi wowo a mira e rei. Lo mi bisa na e mundu pa lab'é. Na tur nashon i na mundu henter. Si kaminda e manda mi, mi ta bai. Mi ta bai unda e guia mi, mi ta bai unda e ke. Ken lo bai pa nos a mi ta bai. Mi ta bai unda e guia mi, mi ta bai unda e ke. O Señor, ata mi aki, ami ta bai. Mi ta bai. Mi ta bai, mi ta bai. Ken lo bai pa nos a mi ta bai. Mi ta bai, mi ta bai. O Señor, ata mi aki, I nos ami ta ta terminá asina aki. bai. Mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai. Nos por sinta ku Dios por bendishoná kada un di nos. Cariñosamente mi ker a pidi nos cu nos por a lanta para, asina nos por haci un palabra di oracion. Nos ta reza. Nos Tata cu ta na shelu, cu bo nomber sea santifica awor y pa semper. Tata Santu un bia mas nos ta gradici bo Señor di yeba nos na bo cas di oracion. Awe nos ta yama bo danki Tata pa e cuido durante henter e siman anto con bo a guia nos riba bo dia santu cu ta bo Sabat bendiciona. O Tata Santu mi ta pidi bo awe hinta pa bo bendiciona cada un di nos cu ta aki. Porona nos nos picano cu nos por a comete y laba nos den sanger di Cristo Jesus. Riba e dia special awe mi ta pidi bo bendiciona na primer lugar nos aventureronan Señor Dios. Pa bo Señor bo Spiritu Santo bo sigui Señor bendiciona e muchanan aki pasobra bo a bisa den bo palabra laga e muchanan bini serka mi y no stroba nan. Anto awe meinta Señor nos ke pidi bo bendicion riba tanto esun mas chikito como e aventurero di mas grandi. Pero nos no ke laga nos otro muchanan keda afó tampoko. Nos ta pidi bendishon pa nos patfendernan, nos master guidenan, nos lidernan, tur Señor ku ta duna nan aporte pa hiba e hóbennan aki riba bo kaminda, Señor Dios. Nos ta pidi pa tur nos hende grandinan tambe, Señor, ku ta aki, i Tata Santu, nos ta pidi bo manera speshal pa tur loke wòrdu hasí awe mehinta, Señor, Ta bai na bo onra i bo gloria. Tene misericordia di nos, laga cu bo pas, i mas cu tur cos, bo goso keda den nos curason. Nos ta pidi oracion aki humildemente den e nomber precioso di Cristo Jesus. Amen. Geef acht op de plaats rust. Saluut aan. Geef acht. Saluut aan. Ma manera ta pará skibí, Kosnan ku bo wowo no a mira, ni orea no a tende, ni na kurason di hende, tur loke Dios a prepará pa esnan ku ta stim'é, Un Korintio dos nuebe. Salit af. Op de plaats rust. Bon bini na nos biahe maraviyoso. Bon bini na nos biahe maraviyoso. Geef acht. Salut aan. Ingerucht mas. Ai ai ai, mi ta lat. Mi ta lat, mi ta lat p'e biahe. Kon bai aventureronan? Bon dia aventureronan. Bon dia aventureronan. Bo sansa unda mi ta bai awe? Unda mi ta bai? Aeropuerto si! Awor, na kua pais mi ta bai ba? Ken sa? Hulanda? No, Hulanda ta muchu friu, mi gusta Hulanda. Merka? No, e nan ta papia ingles, mi gusta. Boneiru? Boneiru ta kalor. Bo sa unda mi ta bai? Sint Maarten? No. Unda? Santo Domingo? No tampoco. Bo sa unda mi ta bai? Shelu mi ta bai! Bo sa mira mi ku mi paspoort? Ku mi ticket? Ta shelu mi ta bai! Bo sa tambe ke bai shelu ku mi? Ha bo, wara mi pone mi maleta pasobra prome ku mi bai shelu. Dien kos di hasi. Pabien no aventureronan. Ay no. Pabien aventureronan. Aha. Awe nos ta di fiesta, nos ta den dia di aventurero, nos tin fiesta, boso anda mira, nos tin fiesta. Wel muchanan, awe nos ta bai den un biahe. Nos no ta bai biaha den avion, nos no ta bai biaha den trein, nos no ta bai biaha den boto ni barco, awe nos ta bai biaha den un globo. Boso sa kita globo? Mariana bo sa unda globo ta? A mi tras! Ah! Na mi wak. Wel, nos ta bay biaha den globo keme aki rato bosan tur bisa mamanan bosan ta bay para patras dje globo pa bosan saka un potret pasobra nos tur ta bay biaha den globo awe. Wel muchanan, pa nos fiesta Ki nos ta bai hasi ora tin fiesta? Kiko tin? Ki sa tin na fiesta? Bolo? Pakete? Blas? Kos di bebe? Esta dushi! Bosan ta kere ora nos bai e fiesta na shelu tambe nos tin tur e kosnan ei? No? Por ta Hesus ta traha un bolo bunita pa nos, pa nos tur kome. Un bolo masha grandi mes ku tur hende por kome pareu. Sí tòg? Wèl muchanan i mamanan, bon bini mayornan i rumannan di iglesia. Awe nos ta riba nos dianan, Dia di Avonturero 2023, ku su título ta, ki su título ta? Un biahe maravioso. Anto e biahe aki ta un biahe pa shelu. Mi ke mira tur e avonturero, patvinder, mayornan, rumannan di iglesia ku tin gana di bai den e biahe aki. Mi por a mira e mannan? Esta dushi. Mi ta kere den avion i nos lo kanta tur e koritonan ku nos a kanta awor ei pa nos por yega shelu ku smak. Bon, pa nos bai henter e siman aki e aventureronan eigenlijk haña un tarea pa hasi ku ta siman di lensu. Tur aventurero tin un lensu kòrá kimá, anto tabatin un. Par e aktividat ku nan mester a hasi durante di siman, anto nan djis a krea mi telefòn. E tabata algu ku e muchanan por hasi na skol, ku nan famia na kas. Anto loke a pasa ta ku nan mi djis busk'é. Nan a haña tarea pa djadumingu. Djadumingu su tarea tabata saka un potrèt na un lugá ku bo ta haña bunita na Kòrsou. E siguiente tabata saka un esei ta djaluna, djaluna ta saka un potrèt huntu ku bo famia ku bo ke bai shelu kuné. Djamars nan a haña e tarea pa konta un hende. Ku Hesus ta stim'é i ku pronto e lo bin bèk pa buska nos pa bai kuné na e lugá maravioso ku ta ku ta shelu. Djarason nan a e tarea pa pa revisá bo kosnan di hunga anto kompartié ku un otro. Djaweps nan mester a skibi riba un kartolina e tèks di Beibel Juan dieskuater, dos i tres òf un Korintonan dos, nuebe. Djabièrnè nan mester a graba huntu ku nan klup òf nan famia na kas e kantika Shelu ta un dushi lugá. Anto awe sabat, aki ratu nos ta bai hasi tarea aki ta saka un potrèt huntu ku bo klup di aventurero. Keme aki ratu ora tur e aventureronan bin dilanti nos ta bai hasi e tarea aki. I nos tin un video di algun mucha ku a hasi e tareanan. Laga nos pone atenshon na e video ku ta bai pasa. Ke mas aki rato pa nos sigui. Sí, algun mucha ku nan mayornan a hasi e tarea aki, pero Angelo bo pasa e otro video rei? Ok, nos ta bai pa e otro parti ku ta e parti di nos hasi un par di aktividat. Ku club nos ta bai Baya Beach, anto einan nos a tur klas mester a traha un salada. Òf salada di soseshi, òf salada di tuna, òf salada di batata. Anto e aventureronan a traha salada. Nos a kana promé, anto despues nan a traha salada. Nos tabatin manera un medio picnic, ke mene muchanan a drumi, despues nan a landa. E muchanan a gosa e dia aki, nan a kana, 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 kana. Nan tabata contento pa traha e salada tambe. Kere ke aki pa siña traha awe? Kiko di tuna sa? Salada di tuna. Salada di tuna. Anto ki bo sa kòrta pa hinka den? Promenton so? Kiko mas? Bo sa habri bleki tuna? Kiko mas? Mayones. Hopi bon. Anto ki bo sa hasi? Draai ku tuna, habri bleki tuna. Anto ki rato nos ta bai come? Bon! Wel, e muchanan tabata asina contento cu nan por a traha nan salada. Nan a corta nan berduranan, nan a tira nan den e baki, anto nan a traha nan salada di tuna. Pues, nos ta hopi contento cu nos club di aventurero. Awor aki nos ta bai scucha na un resumen cortico cu lider Gilka. Ku ta bai duna nos e historia di aventurero. E historia di Club di Aventurero White Feather. Na aña diesnuebe shete dos, Iglesia Adventista di Shete Dia a intentá pa promé bes krea un programa spesífiko pa muchanan menor di dies aña. Esaki a sosodé na Washington bou di direkshon di Carolee Riegel na diesnuebe shete sinku. Na diesnuebe shete sinku otro asosiashonnan di Noord a realisá un programa ku enfoke na e grupo spesial aki. I sinku aña despues vários asosiashon a sigui e mesun ehèmpel di e pioneronan aki. E idea tabata tabatin un forsa i a wòrdu kopiá den hopi otro lugánan. Na diesnuebe ochenta i ocho Divishon Norte Amerika a invitá e asosiashonnan interesá i personanan spesialisá den edukashon di mucha pa studia i ofisialisá e Klup di Aventurero. Den algun lugá ya nan a kuminsá ku e usa e nòmber ei. Un komishon a reuní un aña despues, na diesnuebe ochenta i nuebe, pa aktualisá e kuríkulo, e spesialidatnan i stablesé normanan pa e organisashon i funshonamentu di e klup. Den e trabou aki a partisipá lider di sabaskol infantil, maestronan di skol, edukadornan, koordinadornan di Ministerio di Menor, di e unionnan i asosiashonnan i otro spesialistanan di famia i edukashon infantil. Den mesun aña 1989, Asosiashon General a ofisialisá e klasnan di aventurero, abeyanan trahadó, rayonan di solo, konstruktor i mannan yudadó. E trabou a wòrdu realisá pa Teresa Reeve. El a inskribí e kuríkulo di e Klup di Aventurero, ku e propósito di fasilitá e mucha pa partisipashon di su fe i yud'é prepará pa e bida aki i bida eterno. Na 1990, e plan piloto di Club di Aventurero a kuminsá na Estados Unidos den divishon Nort Amérika. Na 1991, e Asosiashon General a outorisá e programa mundial stablesé ku su ophetivonan, kuríkulo, bandera i unifòrm ideal. Nos ta kontentu ku awe pa di dos bes nos por selebrá e Dia di Aventurero den e teritorio akinan na Kòrsou. Kual esaki lo ta di tur di tres djasabra di luna di mei. Iglesia di Montaña, Club di White Feather, a duna inisiativa na e Club di Aventurero na aña 2006, ku nos promé lider di aventurero Pela Marian Jacinta i su staf. Apertura ofisial di e clubnan hubenil tabata dies di febrüari 2007. E club a desaroyá ku un positivismo enorme i ku awe, danki na Dios, nos ta mira resultadonan di muchanan ku a pasa den e club di aventurero. Danki na e hóbennan Master Guy Gilka i Master Guy Vianney ku ta lidernan ku a kontinuá ku e mesun entusiasmo pa mantené Club di Aventurero White Feather kabes na haltu. E Club di Aventurero ta para pa un desaroyo sano pa nos muchanan di edat di kuater pa nuebe aña. Den bida di iglesia, desaroyo personal, sirbi otronan, studia naturalesa, salú i bienestar físiko, servisio na komunidat i diskubrimentu spiritual, ku e énfasis riba mi Dios, mi famia, mi mundu i mi mes. Nos obhetivo prinsipal ta pa medio di e aktividat i programanan tur mucha por mira e kaminda pa shelu i skohe pa sigui e kaminda aki. Aktualmente nos tin un miembresia di aventurero ku ta konsistí di 26 mucha, di kual shete di nan no ta miembro di nos Iglesia Adventista, un lider i un asistent, seis konsehero i dos aspirant master guide i dos mayor ku ta yuda nos tambe tur wikènt. Nos ta reuní tur sabat atardi i djadumingu mainta. Notabel ta ku e muchanan bishita den e klup tin un efekto mishonero den nan propio kas kaminda nan mayornan tambe ta rekonosé e Palabra di Dios atraves di e klup di aventurero. Durante e dieseis añanan ku a pasa, un kantidat di mas o ménos 380 mucha a pasa den e Klup di Aventurero akinan na Iglesia di Montaña. Nos ker yama danki na tur di ku di un òf otro manera ta sostené e Klup di Aventurero. Apesar ku nos a pasa den tempu difísil, pero tòg Dios a proveé, asina nos por selebrá un biaha mas na Kòrsou i na Iglesia di Montaña e Dia di Aventurero. Dios bendishoná kada un di boso i E lo rekompensá boso. Laga nos tene e klupnan den orashon. Hesus di lag'e muchanan bini serka mi Hesus di lag'e muchanan bini serka mi No kore ku nan, no kore ku nan. Kier a pidi si nos tur por a lanta para, asina nos por bisa nos ley y promesa di aventurero. Pa amor pa Hesus, semper lo mi hasi di mihó. E ley di aventurero ta manda mi ta obediente, ta puru, ta leal, ta bondadoso, ta respetoso, ta atento, ta útil, ta alegre, ta konsiderado, ta reverente. Nos por sinta numa. Aki nos bai pa e parti ku tur mucha mi ta kere ta gusta, nan ta bai haña un regalito serka nos. Nos ta hopi kontentu ku den nos klup nos tin mas o ménos 25 mucha ku ta den e klup di Aventurero. Nos ta kontentu ku tur siman nan ta bini djasabra i djadumingu pa nan por siña, pa nan tambe por bai den e biahe maravioso ku nan tambe por yega shelu. Pero no nan so, pero ku nan mayornan, pasobra ta nan mayornan ta hasi esfuerso pa trese nan tur siman. Ke mi mayornan masha danki pa esaki tambe. Na e momentunan aki mi ta yama tur e konseheronan dilanti, Konsehero Stacy, Konsehero Anahis, Konsehero Tabitey, Lider Maya. Nan ta bay para abou. San ta tuma e kosnan para abou. Anta ki rato ora mi yama e aventurero, bosan tur ta bay para dilanti un di e konseheronan. Bon, bosan ta bay para dilanti un di e konseheronan pa bosan tuma bosan regalo. Mi ta pidi yudansa di konsehero Natalie tambe si e por a bin dilanti. Konsehero ta bitei tei. Ok, lider Julika tambe ta bay para. Ok, aventureronan, mi ta yama boso nomber. Boso ta bay para dilanti un di e conseheronan. Bon, mi djis cu e paspoortnan aki, ke ticketnan. Bon, nos ta kuminsá ku nos chikitinnan di klas di Lamchi Chikitu. Nos tin Jedaida, nos tin Mikael ku Daniel. Jedaida ta bini dilanti para dilanti konsehero, Mikael ku Daniel ta bini. Nos tin ki Zane. Mi mata. Ok, a soba dos lugar. Nos ta yama Samuel dilanti, ku ta di klas di Kastó. Nos ta yama Ethan dilanti, ku Lucas. Loke nan ta bai haña ta, nan ta bai haña e dasaren, pero nan ta bai haña di oro. Nan ta bai haña un nobo, nobo di oro. Esei ta nan regalito. Konseheronan bisti numa. bira para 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 para. Chica. Nan ta bai un passport ku un ticket tambe pasobra awe nos tin ku nos ta bai shelu nan por bai sin nan passport i nan ticket. Councilor Stacy. Aha. Smile, smile, smile. Pa mama ku papa saka potret. Nos ta bai saluut aan, para nechi. Saluut aan. Ok, saluut af. Ingruk mars. Ay sinta numa. Ok, aplauso pa nan. Nos ta sigui ku Adrion, Eugerica, Jade, Jeida, Kianelis, Suweisha. Gileine. Ok, dal un stap dilanti. Consehero ta bay bisti bo. E daseren di ora bonita. Nos ta bira cara pa mamanan. Ok, salut Ann. Smile, salut Ann. Salut af. Ingeruk mars. Ok, nos por sinta numa. Aplauso pa nos aventureronan bunita. Nos ta bay sigui cu. Marianis, Tessely, Shantay, Fancello. Riangela. Ok. Conseheronan por bisti e daseren nobo numa. Oké. San paspoortnan. Aki rato pa predikashi boso a mester tin boso paspoortnan. Ke men no perde nan, laga mama tene. Ok, nos ta bira. Bira wak mamanan. Salut. An. Salut. Af. Ingeruk. Mars. Nos ta bay sinta numa. Aplauso pa nos aventureronan. Ok, nos tin un aventurero mas, pero e no ta bay haña e. Dasering. Loke e ta bai haña ta un un parche dikon pasobra e ta den e ultimo klas. Anto otro aña e ta bai Padvinder. E ta bai un parche di e kamper ku tabatin na Jamaica. Anto e ta bai un regalo di e kamper ei, kual ta Javen. Javen ta bini dilanti, otro aña no ta seka nos mas, e ta den e ultimo klas. Seka ke mo ta bai seka Chilka? Ok. E ta bai laga nos un bes aki ke mi ta haciendo su bes pa e por bai Padvinder ku ta prome klas di amigu. Ku su passport si no enta drenta. Ok. Javen ta bira. Ora ta kla. Ok, salut. An. Kla. Salut. Af. Ingeruk. Sa ke si bo por? Ingeruk. Mars. Nechi! Ok, aplauso pa Javen, ku ta nos aventurero ku ta den nos ultimo klas ku ta bai laga nos. Awor ku mi ke pa tur aventurero bin para dilanti kinanan pa nos saka un potret ku ta e ultimo aktividat. Konseheronan ta schuif bin serka tur aventurero bin para. Tur aventurero bin para ku bo pasport pa nos saka un potret nechi. Anto huntu, nos tur huntu ta bay canta, Shelu ta un dushi luga. Ora nos cabe saca potret, tur mucha ta bay canta Shelu ta un dushi luga. Anto iglesia tambe por compaña nos. So bay bo paspoort. Bay tuma bo paspoort seca mama. Nos ke yama Lider Suri. Nos ta wara e otro aventureronan bini. Lider Suri pa toka. Shelu ta un dushi luga pa nos. Tur mucha ta ei su heisha bin. Kore, kore, kore. Ok, nos tur hunto awor, tur aventurero ta keda pará, nos ta bai kanta duru duru ku iglesia tambe, nos ta bai kanta Shelu ta un dushi lugá. Nos tur? Shelu ta un dushi lugá. Yen di goso i pas. Mi tin gana di bai ayá. Shelu ta un dushi lugá. Heaven, heaven is a wonderful place. Filled with glory and grace. I want to see my Savior's face. Heaven is a wonderful place. Shelu atrobe. Shelu ta un dushi luga. Yen di goso i pas. Mi tin gana di bai aya. Shelu ta un dushi luga. Heaven, heaven is a wonderful place. Filled with glory and grace. I want to see my Savior's face. Heaven is a wonderful place. Ultimo bia Shelu, Shelu ta un dushi luga. Yen di goso i pas. Mi tin gana di bai aya. Shelu ta un dushi luga. Den momentonan aki nos bai baha nos kabes pa nos finalisa nos Sabbatskol pa nos drenta den nos les. Nos ta resa. Señor nos Dios ku ta biba den alturanan di shelu, awe meinta nos ke gradisí bo un bia mas, Señor, komo tabata huntu ku nos durante di e programa di Sabbat Skol. Kaminda bo a mustra nos, Señor, ku nos tin ku prepará nos mes pa nos por bai na un lugá maravioso ku abo ta preparando pa nos, kual ta shelu. Yuda nos, Señor, yuda kada un di e aventureronan aki ku ta bini nos klup pa nan por konosé bo mas i mas i tin e anhelo pa sigui Konosé bo pa nan tambe por yega shelu, pero no nan so, Señor, pero huntu ku nan famianan i tur nos rumannan di iglesia. Awor ku nos ta bai den e parti di lès, guia nos den esaki tambe, tur esakinan nos ta roga i pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. San por bai sinta numa. E siman aki e les ta bai un tiki mas for di esun siman pasá. Esun siman pasá nos a papia di e kreashon i e adorashon. E siman aki ta papiando di e mesun kos, pero ta papiando tambe, ta bai un tiki mas leu, ta papia di e sabat i e kreashon. Wak e les nos nos ban papia di tur kos brua di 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 no tur kos brua di henter siman ke men pasobra e tempu lo ta hopi kòrtiku di e di kuminsá e parti di djasabra kiko nos por a haña den dje ku ta un parti ku un hende por konta mi kiko nan importante den e parti di djasabra ke nan haña ku tabata importante p'e ke el a gusta. Bueno, dis bisa mi un parti ke la gusta di e parti di sabat ke la gusta di e parti di djasabra. Di sabat. So si no en mi ta kuminsá. Ami tin un parti ku mi a gusta den sab den e les di e parti di djasabra. Mi sa ken tin no en tin. Nan bisa nos ki ami a haña importante. Importante no ku ami a gusta. E les ta bisa ku Dios a traha nos kada un ku un DNA. Ke men kada universo kompleto tin un DNA. E úniko ke men no tin dos hende ku mesun DNA. No tin mesun hende ku mesun vingerprint. Pa nos wak kon Grandi i kon maravioso nos Dios ta! For kuminsamentu, for di Adam te awor e baby mas chikitu, kada un tin nan mes DNA, nan mes vingerprint. I ainda Dios su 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 vingerprint ku su DNA no a kaba. Ke men, pa nos sa kon grandi e Dios ku nos ta sirbi aki ta, no? Ke men. Rond mundu ainda mi no mi sa ku ami pero nos no a tende ku tin un hende ku e mesun DNA. Ke men si un hende hasi algu malu su DNA òf su vingerprint ta keda kohe nan sa ku te. Ke men pa nos sa kon maravioso i kon grandi e Dios ku nos ta sirbi aki ta. Ken mas haña algu mas den e parti aki? Ta nos por sigui. Ken a sa algu mas den parti aki? Nos kada un ta úniko. Nos ta mira ku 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 e Dios ku nos ta sirbi aki ta p'esei nos mester adorá esun ku a krea nos. M'a pasa riba e parti di djasaba. Awor, un parti ku nos haña den inter les. Mi sabi algu ku nos haña den inter les un di kua dia ku ta. Mi sabi un dje dianan ku nos haña pasobra si no enti nada mi si ta sigui. So mi si tin mas hopi kos mas pa bisa di e e parti di e les di siman aki. Un parti ku importante ku maya di e les tambe, e ta bisa bo ku Dios a krea tur kos den seis dia i el a sosegá un dia. Esei ta e parti importante, pero wak kiko e e enemigu ke brua e kos. Wak kiko e ta bisa. Bèrdat ta Dios a krea, pero no den seis dia, den miyones di dianan. Anto ku nos wak kon. E enemigu ke brua inter e kos. Ke mi ta bisa bo kos ku bèrdat ta Dios a krea tur kos, pero no den seis dia, den mas ku seis dia, den miyones di dianan. Anto ora ku nos wak esaki, si e bisa esaki nos ta ora e ta kita e parti di e sabat afó, e dia ku Señor a traha espesial pa tin un adorashon na dje. Ke men nos ta mira ku kon e enemigu ta filtra su kosnan, e ta papia. Anto sa nos ta den e parti ku ta bisa bo un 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 engaño sutil. E ta kuminsá ku un kos fásil, no? E ta bisa bo, no, bèrdat, bèrdat loke ku e Beibel ta bisa ku Dios ta traha, pero e ke men nos ta wak kon e enemigu ta engañá e mundu. Anto e sabat ta un dia speshal ku Dios a bendishoná, el a santifik'é. Un kos nos mester sa si, espesialmente nos adventistanan. Tin ora mi tin miedu di papia muchu duru pa tin bia nos adventistanan ta kere ku ta sabat so ta lei. Tin bia nos ta kue nos kue e sabat marele ku ta sabat so ta tur e kos. Pero rumannan, tur e mandamentunan tin mesun importante ku esun di kuater. Esei nos mester kòrda. Korekto. E Bijbel bisa si bo kibra ku un, bo a kibra ku tur. Entonces nos tin ku wak ora ku nos ta prediká e e e e e e adorashon. Si nos ta prediká e mandamentu, nos no saka e otronan hinka e sabat so. Nos mester prediká e lei kompleto. Ke mas tin algu di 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 ku nan e den lès? Bisa mi, pasobra si no mi ta un mensahe mi tin. Prediká mi ta prediká, no? Kiko mas nos a haña di e lès? No hay nada mas? So, si no tin nada mas, mi ta sigui. Mi ta sigui prediká. Wak, e les ta bisa tambe di e, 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 wak kiko, kon importante of Kuantu engaño mas tin en kuantu dje sabat? Semper e enemigu tabata bringa pa e adorashon ta na dje. E adorashon no ta na Dios. Dikon? Pasobra semper el a bringa pa ta pa e haña e adorashon. Enton Señor ta mustra nos ku ami a krea. I nos mester adorá Esun ku a krea tur kos. Mira, Angie, bo di kos? No, ma mira awas, mi bo tin algu mas di bisa? Wak un eror mas ku e enemigu ta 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 hinka den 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 e e parti di kreashon, no? E ta bisa, Bèrdat, pa esnan ku ta kere den shete dia den seis, Señor a traha e universo den seis dia, òf den shete dia, pero e dia di adorashon no ta importá kua dia. Ke men e ta filtra mensahenan inkorekto den e parti aki. E ta mustrando ku no ta importá ki dia bo adorá, no ta importá ki dia bo adorá. Si bo adorá djaluna òf no ta importá. Anto e nannan e ta kita e balor di e sabat. E ta kita e balor di loke ku Dios a hasi e seis dia pa e ser humano. Kimen nos no mester bai tras di loke ku e engañonan ku ta bini, nos mester pasobra nos mester sigui loke ku Señor ta bisando den su den den su den su Beibel. Pasobra el a sali el a sali bisa den Génesis ku seis dia m'a traha shelu i tera i tur loke ta den dje. I e di shete dia ta pa adorá, pa nos por tin adorashon na mi. Kon importante ta ku ora ku nos yega e dia di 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 di. Kada shete dia kon nos importante ta pa nos por disfrutá di loke ku Señor a ofresé riba e dia aki. No hende mas, no hay nada mas den lei pasobra mi ta sigui prediká. Sí. Sí. Korekto. Esei ta bisa, manera manera nos a bisa bèrdat. E ta bisa, no, bo no mester adorá Dios, adorá kiko bo ke. Anto outomátikamente si bo adorá kiko ku ta, ta na dje adorashon ta bai. Pasobra Dios a bisa ando adorá ami ku a krea shelu i tera. Un. Sí, un parti importante mas, ah, henter e les importante. Ora ku Dios a krea e, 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 e sabat, el a hasiele pa nos por bin adorá riba uns dia serka dje. E dia aki ta speshal ora ku nos bin adorá. Ora el a bisa ku ami a pone e dia aki speshal pa mi bini pa mi tin enkuentro ku kada un di nos. Kimen ora ku nos bini e e e e dia di sabat aki pa bin adorá, ta un enkuentro speshal nos tin pa adorá huntu kuné. Ta nos ta disfrutá di e bendishon ku el a bendishoná e sabat i e e e e santifiká ku el a santifiká e sabat. Kimen e bendishon ta kompleto riba es dia aki. E Dios ku a krea aki, ku a krea nos kada unu, ora ku El a krea e ser humano pa e ser humano por ta felis, pa e por ta ta kontentu den dje. El a bisando bo ku bin serka mi pa nos por tin komunion un ku otro. Anto e sabat ta e dia speshal ku el a prepará pa kada un di nos por yega serka dje. Mi ta sigui. Ken mas? Um, den, mi fue un party. E les papiando tambe di responsabilidadnan. E huisio, kreashon i responsabilidat. Kiko e lès ke men ke responsabilidatnan aki ku nos tin den e lès? Nos mester tin responsabilidatnan. Kiko e lès ke bisa nos ku, espesialmente den e parti di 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 djaluna el a bisa esaki, no, di djadumingu, nos por tin nos responsabilidatnan. Wak den e parti di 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 djadumingu, si nos wak e di dos paragraf abou ke por un den e di dos paragraf abou di e pregunta e tin un parti speshal ke por un hende lanta lesa duru pa mi. Mi no gran lesadó pero un hende por lesa pa mi. E parti di djadumingu na blachi 89. Ta tende? Mi tin ku grita mas duru? E pida akinan. E parti di e responsabilidat ku e hende tin den e parti aki. E ta bin bou despues di e Revelashon dieskuater shete. Sí, e parti ei. Si. I sigui un tiki mas. Korekto. Korekto. Si. Si, e parti ei ta splika nos asina, no ta bisa wak e e e e e eskohonan ku nos tin di hasi kada dia. Bisa bo e nos tin ku nos tin ku hasi nos eskohonan moral, ku nos ta hendenan moral, hendenan ku ta ku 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 tin ku tin abilidat pa skohe nan e kosnan ku nos tin di bai hasi kada dia. Bo ta mustra bo ku Nos mester skohe e kosnan ku e ta bisa bo ki bou pasobra nos e ta bisa bo ku si nos mester korekto. Loke ku hermano mester ku nos tin responsabilidatnan di nos kosnan ku nos tin di hasi, nos mester kòrda di keda hasi nan, pasobra Dios ta rekerí esaki tambe di nos. Si. Eigenlijk loke ta importante dje huisio, nos por bisa prome, loke ta importante dje huisio no ta pa wak, no ta pa ban husga kada un di nos. E huisio di Dios no ta pa husga nos. E huisio t'ei pa mustra nos e grandesa di Dios, kiko Dios ta hasi pa e humanidat, kiko el a bin pa hasi pa salba e hende. Esei ta ta e ta bringando pa pa pasobra e ta wak loke ku e hende a e malu ku e hende a hasi pasobra e tin gana pa tur hende bai salba. E ke pa nos tur bai salba. Ta p'esei ora ku e huisio bin nos tur ta mira kiko el a hasi pa e ser humano, e bondat ku el a hasi. Outomátikamente si e skoho di ami no tabata ta pa pa loke ku el a hasi pa mi, si mi no a kere den dje, si mi no a asept'é, un ta e su motibu ku mi no a bai. E a hasi tur posibel. El a el a perkurá pa pa tur kos. Ke men ora ku nos wak e e e loke ku Hesus a hasi for di su nansementu te na su morto, te na su subida na shelu ta tur kos el a hasi ta pa salba e ser humano. Esei no ta su no ta su no ta e su motibu si algun di nos no bai salba. So ta loke ku el a bin pa hasi ta pa salba tur. Si? Ke mas? Ok, mi ta sigui un tiki mas. Um, Sabat i e sosiegu eterno. Esei ta parti di djaweps. Pasa den tur e ta bisa, Sabat ta un lugá di refugio den un mundu kansá. Wak nos ta bibando den un mundu ku ta problema tras di problema. Kansansio tras di kansansio. Do Señor ta mustra nos ku ora ku e di shete dia yega, e ke pa nos lubida tur kos, pa nos tin pasa tempu kuné, pa nos por biba loke ku e tabata ke pa nos, pa nos lubida tur kos, pa ora ku e bin, pa pa ora ku sabat yega aki nos tin e momento mas dushi pa pasa kuné. Lubidando tur e problemanan. Hopi bia nos ta, ora ku sabat ta bai yega, nos ta mas preokupá ku loke nan ku a pasa òf loke nan ku tin ku bin pasa sin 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 gosa den loke nan ku el a prepará pa nos pasa den. Ben ruman, laga nos ban wak ku, laga nos ban biba un bida. den komunion ku Señor. Laga nos ban pasa tempu ku Señor pa ora ku Sabat yega ta disfrutá nos por disfrutá di loke nan ku El a prepará pa nos riba e dia di Sabat aki. Saben, Sabat ta un bendishon grandi pa e yunan di Dios. Sabat ta e dia ku Señor ta bin pa prepará, Señor a bin prepará pa kada un di nos por disfrutá kada momentu di dje. Algun di, no bisa algun di nos, e ser humano ora ku Sabat yega, tin di nos ta preokupá mas di lokenan ku nos a bai laga. Tin bia nos ke pa e Sabat pasa mas lia ku ta posibel pa nos bolbe bai den e bida di rutina di e mundu. Pero ta bisa nos, Mas tantu tempu nos pasa ku Señor, mas dushi nos por disfrutá dje kosnan aki. Tin bia nos no ta mir'é, tin bia nos, pero mas ku dianan ta bai, mas tempu nos pasa ku Señor, nos ta sinti kon dushi ta den e kompania di Señor. Nos ta sigui mas. El a hasta papia di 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 hopi kosnan di e Sabat, no? E ta bisa. P'esei, usurpadó di e Sabat di e shete dia ta nifiká usurpá e outoridat di Señor na e nivel di mas prinsipal posibel, esun di E komo Kreador. E ta bai patras di tur kos i sak'é ku rais ku tur kos en realidat pa tuma e tarea di nos Dios. Aki ta demostrá bo ku e sabat, ora ku Señor a prepará e sabat, el a saka tur e kosnan malu pa nos por, pa e por, pa nos por pasa tempu, pa nos por tuma, tuma e tempu. E ta saka nan ku asta ku rais tur kos benta afó pa asina ku nos por drai loke ku e a prepará. Sabat ta un dia. Mi sa ku nos por, ku algun di nos a disfrutá kon dushi un dia di sabat ta ora ku nos pone nos tempu pasa ku Señor. Tin bia, algun bia nos ta pasa tempu muchu mas den otro kosnan. E di shete dia kòrda Señor a traha seis dia, el duna nos seis dia pa nos hasi tur nos kosnan. E di shete dia ke pa nos ta tuma tempu pa pasa kuné. E tempu ta hopi balioso ku nos por pasa ku Señor. Pasobra mas nos pasa kuné, mas nos ta sa kon e kon grandi su amor ta pa kada un di nos. Semper Señor a hasi na fabor di humanidat. Semper lo e sigui hasi tambe. Si un dia, si un dia Nos Hesus bini mi ke pa e mi ke mira nos tur den e reino. So loke ta e bendishon ta ku loke ku el a bai pa hasi pa nos, ku nos por gana tambe, ku nos por disfruta di loke el a hasi pa nos. Mi ta spera ku e les tabata ta. Gradisí nos kada un ku por Pa a e partisipá parti den di les. les di Sabbatschool. Otro siman kòrda nos nos les ku nos por sigui den Nos e ta parti. pidi pa laga e dos bankinan dilanti aki habrí pa nos aventureronan sinta ora nan ta bai bini. Esnan dilanti kinan. Nos kier agradeci cada ruman di iglesia y maestro cu a participa den e parti di les di Sabbat School. Awor donde nos mester wak un video, e video no a bay, pero awor aki ta e momento cu nos ta bay wak e. Caminda tabata siman di lensu, caminda e muchanan por a bisti nan lensu cora kima riba nan uniform di school. Ku nan por a bai skol kuné, anto tur dia nan a haña un tarea pa nan hasi. Pues nos tin algun aventurero ku a hasi e tareanan aki. Sí, por pone video numa. E promé tarea ta saka un potrèt na un lugá ku bo ta haña bunita na Kòrsou. Asina nos tin nos aventurero Jedaida, el a saka su potrèt nèchi. Nos tin nos aventureronan. Nos aventurero Marianis tambe a saka potret ku su lensu bistí i nos aventurero Shamuel i Ethan ku a bai na punda bai saka nan potret bunita. E di dos tabata saka potret huntu ku bo famia ku bo ke bai shelu kuné. Jedaida a hasi esei, Ethan ku Shamuel tambe a hasi e parti ei. E di tres tabata konta un hende ku Hesus ta stim'é i ku pronto e ta bini. Esaki ta vida di Ethan ku Shamuel. Kaminda nan bai konta nan jefrou di skol ku Hesus ta bini, anto nan ke mira nan jefrou tambe na shelu. Faltan tres días para el Día Mundial del Aventurero. Te esperamos. Nos tin Jedaida tambe ku ta duna su mensahe. Amen. Anto e di djarason nan mester a revisa nan kos di hunga i duna un mucha ku e hunga. Jedaida duna un amiga. Anto Shamuel ku Ethan ta buska, buska, buska pa nan bai duna un mucha un kos di hunga. I nan a bai duna nan muchanan e kos di hunga. Nos a sigui pa djaweps. Djaweps ta bisa skibi riba un kartolina un dje tekstonan. Djedai ta skibi riba su kartolina ku su smile bunita. Òf e mester a skibi Juan djeskuater dos te ku tres òf un Korintonan dos i nuebe. Item ku Shamuel tambe a skibi, nan a bai den parke di mangrove. Anto nan a kana keiru, wak ken nan ta topa. Anto nan a kana, anto e hende ku nan a topa nan a laga lesa e versíkulo aki. Pues nan a bai den parke di mangrove, nan a laga e persona lesa. Djabierne na mester a canta e cantica Shelu ta un dushi luga. Ta un dushi luga yen di goso tin gas mi tin gana di bai aya Shelu ta un dushi luga. Oke, esei tabata e tarea ku e muchanan a haña. Pues nos ta hopi kontentu ku e mayornan aki a hasi nan esfuerso pa durante di e siman aki tur dia nan a hasi un di e tareanan. Mi ta pidi tur e aventureronan si nan por sinta òf aki òf den e banki akinan. Bon, ke men e aventureronan ku ta sinta akinan ta bai sinta den e bankinan aki bandanan. Bon, pa boso por mira mas mihó. Esaki ta ya nos parti final di Sabat Skol. Awor aki nos bai sigui ku nos anunsionan. Nos ta sigui ku e anunsionan ku nos tin. Awe tardi nos Club di Padvinder ta continua di sinku or pa shete or y mañan tambe di dies or pa mitar y un. Nos practica di drumband ta continua djamars awor 23 di mei di sinku or pa shete or. E club di Master Guide tambe ta continua djamarzo awor pa tur nos mas aspirant Master Guidenan. Dia 11 di juni, e djadumingu, lo bai tin un práktika relashoná ku e Dia di Bandera. Esaki lo ta pa tur nos padvindernan, master guidenan. Esaki lo ta di ochor pa diesunor. Pues laga tur nos master guidenan i padvindernan mester bin ku nan uniform di gala. Awe tardi di mitar i kuater pa mitar i sinku nos estudio di Beibel ta kontinuá akinan na iglesia. Nos kier a rekordá rumannan ku otro siman nos programa di 28 Kreensia dia 25, 26 i 27 ta kontinuá, ta kuminsá, despensa, di ayanan na SDI. Pues Laga nos hasi plan pa nos tei. E werkboek lo ta dies florin i e almuerso 15 florin. Lo bai tin dia 13 di juli pa 16 di juli e kamper di Master Guide. E titulo lo ta Determiná. Ayanan na Kamp Centrum Brakapoti. E inskripshon Nan lo mand'é den e group app di e aspirant Master Guide nan. Nos kier a kòrda riba e Teen Rally ku lo bai tin ku un man poderoso Dios. Esaki lo ta pa tur e muchanan di 11 pa 16 aña. Nos tin algun muchanan kaba ku ta bezig ta siñando trahando duru pa bai Partisipá, Si abo komo mayor no a skibi bo yu ainda, por tin e chèns pa skibié ainda. E partisipashon lo ta 20 florin. Ta tempu pa prepará. Otro luna nos ta drenta den e temporada di orkan. Pa nos por ta bon prepará i ta na altura kiko hasi den e kaso di un emergensia, Departamento di ADRA ta organisá un anochi di informashon riba e tópiko aki. Esaki lo tuma lugá djadumingu 21 di mei, di mitari shete pa mitari nuebe, akinan na iglesia. E invitadonan lo ta nos ruman señor Hugo Rafaela huntu ku un persona di Meteorologisch Dienst. Rumannan por kompartí e informashon aki ku bishitantenan. Famia i amigunan pa nan tambe por pone nan mes na altura enkuante preparashon di orkan. Nos kier a kòrda riba e riba djama dja despensa djarason awor ku lo tin e nan lo bai papia di e buki di Conflicto de los Siglos. Djarason awor lo ta esel Gideon i esaki lo ta kapítulo 23. E lo ta di kuartu pasá i shete pa mitar di nuebe di anochi. Pues laga nos bini i tambe nos por siña mas tokante di e buki aki. Dia 3 di yüni nos programa di nos lo bai tin nos programa di invershon Hasi Dios Bo Sosio. Pues laga nos reservá e dia e fecha aki pa nos por bini i no lubidá bini ku bo spaarpot. Ministerio di Hende Muhé ta presenta Dia di Énfasis di Ministerio di Hende Muhé, Dios su Amor Transformadó. E oradó lo ta Shiraldine Kook, esaki lo ta 10 di yüni di akinan na e iglesia mes. E bistí lo ta ros kombiná ku blanku. Pues laga nos bini asina nos por disfrutá di e programa aki. Sena di gala di Ministerio di Hende Muhé. Nos kier a kòrda tur nos personanan ku lo bai tin e sena di gala di hende muhé. Esaki lo ta 24 di yüni di shet'or di anochi pa djesunor di anochi. Lo tin premio pa e trahe di gala di mas impaktante. E preis lo ta 95 florin. Esaki bo por inskribí serka Crystal Peters. I e inskripshonnan ta sera 31 di mei. I lo bai tin e blusanan di End It Now. Esaki ta pa tur persona ku ta deseá e blusa. por hasi bestelling pa asina boso por tin e blusa. Bon, danki. Awor yega momento ku nos ta bai kanta algun alabansanan. Nos ta bai kanta e kantika ku ta bisa, Para pa e propósito di sigui Señor. Nos tur huntu. Para p'e propósito di sigui Señor, honra esnan ku ta fiel den banda di Daniel. Ser manera Daniel. Ser manera Daniel i para boso. Tribi di keda bo fiel i para boso. Hopi nan a bai pèrdí. Hopi nan a bai pèrdí pa nan no para. Huntu ku arma di Dios uniendo ku Daniel. Ser manera Daniel. Ser manera Daniel i para boso. Tribi di keda bo fiel i para boso. Wanta temperansha. Wanta temperansha bon i lo bo vense. Riba Satan su escuadron ku banda di Daniel. Ser manera Daniel i para boso. Tribi di keda bo fiel Nos i ripití e para koro. boso. Ser manera Daniel i para boso. Tribi di keda bo fiel i para boso. E siguiente kantika lo bira Manera David a vense Goliat den nòmber di Señor, nos lo vense Satanas. Huntu ku Hesus nos lo vense gigante. E promé kuplè. Nos tur huntu, manera David. Manera David. Manera David. A vense Goliat. A vense Goliat. Den nomber di Dios. Den nomber di Dios. Nos lo vense Satanas. Huntu ku Hesus. Huntu ku Hesus. Huntu ku Hesus. Nos lo vense gigante. Nos lo vense gigante. Sigui lucha te final. Sigui lucha te final. Bo rekompensa ta sigur. Si bo lucha ku Hesus. Si bo lucha ku Hesus. Lo bo ta un vensedó. Lo bo ta vensedor. Maske kon duru e lucha ta, no entrega, sigui lucha ku Hesus. Nos bai kanta aunke ku bo haña bo. Aunke ku bo haña bo. Ku bo haña bo. Ku problemanan. Ku problemanan. Aunke ku nan spanta bo. Aunke ku nan spanta bo. Si bo problemanan Nos tin ku konfia den nos amigu Konfia Hesus. den bo amigu Hesus. Huntu ku Hesus. Huntu ku Hesus. Hesus. Nos lo vense gigante. Nos lo vense. Mi kier a duna boso un bon bini. Amen. Ok, esaki ta nos aventurero Kia Neylis. Ta un tiki nervioso, pero awe meinta nos ta duna tur hende un. Bon bini. Awor aki nos ta bay pasa pa nos parti di diesmo y ofrenda. Mi ta pidi e encargadonan pa pasa dilanti. Tanten cu nos ta recoge e diesmo y ofrenda, mi ta cue, mi ta pidi rumannan pa cue den boso Bijbel Juan dieskuater, versiculo dos y tres. Dorcas a haña un manera nobo pa kompartí su amor pa Hesus den un pueblito chikí den e selva di Papua New Guinea. El a kuminsá skirbi vèrsnan di Beibel riba pida papel i kompartí ku su dos mihó amigunan ku a bai di akuerdo kuné pa memorisá esakinan. Pronto, Mas mucha a kuminsá uni ku nan i e grupo a krese rápidamente. Segun ku e grupo a sigui krese, Dorcas su mama a sugerí pa nan reuní anochi na nan kas pa asina mas mucha por bini. E grupo eventualmente a krese i bira mas ku kuarenta mucha i algun di nan mayornan tambe a kuminsá asistí. Dorcas asta a invitá su amigunan na e Iglesia Adventista riba Sabat i hopi mucha i mayor a join nan. Segun tempu a pasa, vários mucha i mayor a entregá nan kurason na Hesus i a join e Iglesia Adventista chikí. E miembresia a bira muchu grandi pa e edifisio chikí i a kuminsá reuní bou di un dak te ora ku nan por a traha un edifisio mas grandi. Riba un bunita sabat, e miembronan di iglesia a reuní na e riu kaminda Dorcas a wòrdu boutisá. E tabata un dia memorabel pa Dorcas, su famia i henter e iglesia. Ounke ku Dorcas ta asistiendo na un skol atventista leu for di su kas, e ta sigui kompartí su fe ku otronan. Su famia tambe ta kompartí nan fe Den nan pueblito kantu di e riu. Pa kompartí nos fe ku esnan rondó di nos ta e mihó manera pa krese nos iglesia lokal i edifiká nos propio fe. Pero ora nos debolbé nos diesmo i distribuí nos ofrenda di promesa manera sugerí dor di e plan di ofrenda Presupuesto Kombiná, nos ta kompartí nos fe ku esnan leu for di nos, algun di nan nos lo sera konosí kuné den shelu. Dor di trese e rekursonan huntu, nos por yuda edifiká Dios su Reino den suidatnan grandi i pueblitonan chikí manera Dorcas a lanta aden. Ku nos por pone nos deseonan último i Dios promé. Mi ta pidi rumannan pa lanta para, asina nos por lesa nos teksto di meditashon. Juan 4, 2 i 3 ta bisa, Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso, pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. Versíkulo tres, I ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, Pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Laga nos resa. Nos ta baha nos kabes, nos ta sera nos wowonan. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea bendishoná. O Señor, abo ta e promé i e fin, e Alfa i Omega. Bo di i tur kos a bini na eksistensia. Danki, Señor, pa bo amor. Danki, Señor, pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Danki Señor pa e siman ku a pasa ei. Danki Señor ku a pone dak riba nos kabes. Danki ku nos tata tin esei. Danki ku tur dia nos por a kome. Danki Señor ku bo a bisti nos tur dia. Danki Señor ku bo a kuida nos tur dia. I danki Tata pa bo palabra. O Señor, awe ta un dia masha special, un dia pa e avontureronan. O Señor, asina chikí ku nan ta, nos ta roga Bo, Señor, pa toka nan kurason, Señor. Papia ku nan tur dia, Señor. Mustra nan, Señor, tur dia Bo bolontat. O Señor, e siman ku a pasa nan a siña masha hopi mes. Nan a siña, Señor, Kon pa evangelisá. Yuda nan, Señor, pa nan kòrda esei tur dia, pa papia ku otronan tokante di Bo. Tambe, Señor, yuda nan tambe pa kompartí ku otro esei tambe nan a siña den e siman aki. Yuda nan ku si nan tin algu pa nan kòrda pa kompartí esei tambe ku un otro, Señor. Asina ku e otro muchanan tambe por mira den nan Abo. O Señor, bendishoná nan na un manera masha speshal mes, Señor. Yu hasi laga ta asina ki, Señor, ku nan por skucha na nan mayornan, ku ora nan mama ku tata òf wela Papia ku nan, ku nan, ku tanta papia ku nan, ku nan por skucha na nan tambe, Señor. Yuda nan pa nan ta obedesido. Tambe, Señor, nos ta roga Bo den nomber di Cristo Jesus pa bendiciona nan, Señor, ku angelnan pa wa, pa e angelnan warda nan tur ora bai una ku nan bai, asina ku nan ta sano i salvo una ku nan ta, Tata. O dushi Señor, bendiciona e mayornan tambe na un manera masha special mes, Señor. Señor, duna nan sabiduria pa e tempo di awor aki, con pa nan bai om cu nan yunan, Señor, pasobra e tempo cu nos ta biba aki no ta facil, Señor. Ta p'esey nos ta roga Bo, Señor, pa bendiciona nan cu sabiduria. Mustra nan, Señor, con nan tin cu Prepará nan yunan pa ora nos tin ku bai shelu, Señor. Pa ora Bo bin riba e alturanan di, ora Bo bin, ora Bo bin riba e nubenan di e altura, Señor, ku kada un di e avontureronan aki, huntu ku nan mayornan i nan famianan i nan, esnan ku nan ta bai skol ku nan, por bai biba ku Bo den e alturanan di shelu. O Señor, danki pa skucha pa. Kada un di nos orashon den nomber di Cristo Jesus, aleluya, amen. Nos ker a pidi kada un pa keda para asina nos por kanta nos himno di aventurero. E aventureronan laga nos lanta para pa nos por canta nos himno di aventurero. Nos tur. Nos ta aventurero kontentu ku ta konfia den Kristu Hesus. Tin goso den loke nos siña, reflehando e lus na e mundu. Descubrí den tur bunitesa e amor di un Dios Creador y stimando Hesus. por sinta. Awor a yega e momento kaminda nos bai skucha na e palabra di Señor. Tur aventurero ta sinta dilanti? Mi ke pa tur aventurero bin sinta dilanti, bon? Tur aventurero tin nan paspoort ku nan ticket huntu ku nan? Bon, tin un parti nesi toh? Ok, bon. Awor aki nos bai skucha na e Palabra di Dios ku ta pa un hende hopi konosí pa nos, un par di mucha, un par di aventurero, e ta traha na Adventsschool Koralspecht, kual ta nos kerido stimá Jefrou Noralyn, kual ta bai trese e Palabra di Dios pa nos. Sinta nèchi, habri e oreanan, ya asina nos por skucha no loke Dios ke bisa nos awe mehinta. Danki lider. Anto awor ba drenta shelu. Ban kanta ku mi, ban. Kanta di amor di Cristo, di su gracia y bondad. Nos lo tin lugar den shelu, Gloria pa eternidad. Ora nos ta na shelu, pas i goso eterno nos lo tin. Nos lo mira Hesus i haya bendishon sin fin. Aki nos ta peregrino. Nubia skur ta stroba nos, ma den shelu tur lo kambia, no tin sombra serka Dios. Ora nos ta na shelu, pa sigur nos lo tin, nos lo mira Hesus i haya bendishon sin fin. Awor bo drenta shelu ta dushi tòg? Bosan ta kere bosan lo ta kanta meskos ke kor aki ta kanta? E, e, no, bo tin bisa mi si, boso ta kanta mas mihó ku nan. Pasobra ora bo drenta shelu, bo ta bai kanta pasobra tur lugá masha dushi mes bai yega. Ki men keda kòrda, e promé kos ta e lugá ku bo ta skohe pa bo bai. Nos ta bai na di dos. E di dos ta bisa, Biaha den bon kompania. Ora bo ta bai biaha, ku ken bo ta bai? Ku mama, aha, ku ken mas bo ta bai? Ku bo amigunan, ku ken mas bo ta bai? Ku bo ruman, bo ta bai ku oma ku opa tambe? Tanchi tambe? Ok, laga nos ban wak, nos ta ban biaha ku nos famia, nos ta biaha ku nos amigunan, pero tambe nos por bai biaha ku nos club di padvinder, ku tur e aventureronan den nos unidatnan, nos ta bai biaha, nan ta bai kome. Esaki ta ta ègt un potret dje bon muchanan di aventureronan ku m'a haña di e club di montaña. Nan tur sinta bon mucha ta hasi obra di man. Mi kier hasi ta obra di man nan ta ta hasi. Anto ku lider Sheina, ku lider Vianney, ku Tabitey, ku lider Wiley ta e atras nan, ta bisa nan bin sinta aki nan. Ora bo bai sali kende nan ki ta masha dushi mes bo ta pasa. Tòg, bosan ta kamper dushi no? Ami tambe ta bai kamper ku bosan. Mi no, Jeva, mi ta bai kamper ku bo. Ok, bon. Hermana White ta bisa nos aki ta pa nos rumannan hende grandi. Hermana White ta bisa. Huntu nos a subi den e nubianan i durante shete dia nos a wòrdu asendé riba e kayanan di glas, unda Hesus a saka koronanan i el a pone riba nos kabes ku su mes man. Tambe el a duna nos arpa di oro i palmanan di viktoria. Esaki nos por lesa den e buki di Primeros Escritos, página dieseis. Muchanan, ta dushi ora ku bo ta prepará pa bo bai shelu. Hermana White ta bisa ku durante shete dia nos lo tin ku subi bai laira pa nos por yega na nos lugá maravioso. Anto ora ku bo ta den e biahe aki, ta un biahe sumamente agradabel, pasobra unda bo ta bai? Shelu bo ta bai. Shelu ta e lugá di mas dushi ku kada mucha lo por Eksperensiá ora ku nan yega ya. Anto for di akinan nos tin ku ban laga nan sinti kon dushi shelu ta. Ken lo bai shelu huntu ku nos? Nos famianan lo bai huntu ku nos? Famianan di nos ku a sosegá i nan a drumi den Kristu Hesus tambe lo por bai shelu huntu ku nos? Amigunan lo por bai shelu ku nos? Nos miembronan di klub por bai shelu huntu ku nos? I tambe personanan ku nos a bai konta di Hesus Nos a papia ku nan di Hesus ta personanan ku tambe lo bai biba den shelu huntu ku nos. Awor nos ta kla awe pa nos ban konta mas hende di Hesus, pa nan por sa ku Hesus ta bini pa bin buska nan pa nan por bai biba huntu kuné. Awe mihinta tur aventurero mester prepará pa nan por bai shelu. Mayornan, ora boso a laga e muchanan aki bini club, ta pa nan por siña di Hesus, ta pa nan por sa kon dushi ta biba ku Hesus, i nos komo lidernan ta yuda nan i prepará nan pa nan por alkansá shelu. Nos tur, tantu nos muchanan komo nos komo hende grandi, ta deseá pa nos por bai shelu. Imaginá bo kon lo bo biba den shelu. Imaginá bo kon dushi lo ta den shelu. Lo tin kosnan ku Kisas bo no a pensa, bo no a imaginá, bo wowo no a mira, pero shelu ta un lugá spesial. Shelu ta e lugá kaminda ora nos yega yanan, nos lo tende nos Tata Selestial ku un bos di arkankel i trompetnan lo zona pasobra e lo duna nos un bon bini. Awe miinta nos no ke bai shelu. Awe miinta nos no ke prepará nos mes pa nos por yega nos Reino Selestial. Muchanan, Pa bosan bai di biahe, kòrda bon, number unu, bosan mester sa unda bosan ta bai, number dos, bosan ta bai biaha ku hendenan ku bosan gusta biaha kuné. Di tres, e di tres ta e mihó anfrition. E persona aki ta e persona ku hopi bia ta yuda bo ora bo bai biaha. Si bo bai biaha ku un grupo di hende, bo ta buska un hende ku ta bai mustra bo kon e lugá ta. E hende ki konosé e lugá hopi bon. Antes bo bisa bo kiko tur ta sosodé. Imaginá bo bo ta bai di biahe anto e anfitrion di e biahe aki no sa nada. Bosan ta den mondi bosan a perde. Kiko e aventureronan lo hasi? Kiko e aventureronan lo hasi si nan perde den e mondi? Nan me lo keda den mondi no mi ta kere. No. Kiko bosan lo hasi? Grita. Kiko mas? Ablief? Resa. Kiko? Si, sigur bo tin ku resa. Kiko mas lo bo hasi den e mondi? Lo bo sende kandela den e mondi bin den e mondi kima? Por ta si, por ta no. Pero e aventureronan mester sa, manera Javen a bisa, riba tur kos nan ta resa. Ora bo resa kiko ta sosodé? Hesus ta manda un hende pa bin saka bo for di e mondi aki, pero bo tambe tin ku yuda bo mes sí. Bo no kai sinta yora so, pero bo tin ku pidi Hesus yuda bo tambe. Bo tambe tin ku move un tiki. Ok, entonces ta bon ora ku bo ta bai di biahe, bo bai ku un hende ku sa kiko tin na e lugá, ku konosé e lugá. Ante ora ei bo ta bai pasa bon pasobra e por konta bo hopi kos di e lugá. Awor, ora nos bai shelu, Ken lo ta nos anfitrion den shelu? Hesus. Kiko Hesus lo duna bo den shelu? Tur kos! Kosnan ku aki na mundu bo no a haña, lo bo haña serka Hesus den shelu. Ora ku bo yega shelu, ta un reino kla prepará pa bo tin. Anto nos rumannan hende grandi, bo mester sa ku ora bo yega na porta di shelu, Hesus lo bisa bo, Pasa paden. Mi ta kere aventura nan lo drenta prome, toch? Na mi wou bosan paspoortnan. Unda e paspoortnan ta? Ah, ok, nan no a perde ainda. Ok, bosan lo drenta prome. Hesus lo ta contento di ricibi bo den su cas. Hesus lo ta kontentu ku bo a yega kinanan. Anto ora bo drenta, manera hermana White ta bisa, dianan largu lo bo kana, dianan largu lo bo disfrutá, dianan largu sin kansa lo bo keda den shelu, pasobra ta kosnan bon so tin den shelu. Bo ta un invitado spesial pa Kristu Hesus. Bo ta un invitado ku Hesus tabata warda pasobra bo a bin disfrutá den shelu. Awe mi hinta, Hesus a prepará un lugá pa nos tur. Nos ta ban wak bèk Juan dieskuater, versíkulo dos i tres. Juan dieskuater, versíkulo dos i tres. Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso, pasobra mi ta bai pa mi prepará un lugá pa boso. I ora mi a bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bini atrobe i risibí boso serka mi, kaminda ami ta, boso tambe lo ta. Hesus ke pa nos bai biba serka dje. Tur aventurero meresé e biahe importante aki. Meskos ku dilanti ta bisa, un biahe maravioso. Pa bo bai shelu, bo no tin mester di avion, outo, trein, no. Hesus mes ta bin buska bo, anto den nubianan di shelu lo bo bai laira. Ta un bon notisia, tòg? Nos tur ta kla pa bai shelu? Nos tur ke bai biba ku Hesus? Nos ta kla pa e biahe aki, pa bo enkontrá bo Tata Selestial, pa bo risibí un korona riba bo kabes, pa bo sinta bou di palu, Come tur fruta cu tin, anto hunga cu tur bestia cu tin. Cua bestia bo san ke hunga cune? Lami wak. Dicon bo san tur ke hunga ke leon? E leon ta brabo den shelu, toch? Cu cacho, cua bestia mas? Tur, ay ay ay, lo tin colebra tambe den shelu. Eh eh. Lo tin ber, makaku, tur tipo di bestia. Ablief? Tiger, aha, lo tin tiger tambe den shelu. Ke men di ora e muchanan bai shelu, muchanan ta bai disfrutá. Hende grandi tambe lo disfrutá den shelu? Na mi mira man djende grandinan ku no ke bai shelu. E e, e mannan a bai hopi lia. Hopi bon. La mi mira man di tur hende grandi ku ke bai shelu. Ora bo bai shelu ta un lugá sumamente dushi. Asina ta prepará bo pasobra e biahe aki bo tambe tin ku bai den dje. Awe minta mi kier a pidi tur aventureronan pa nan bin para dilanti. Tur aventurero bini ku bo san pasport dilanti. Awe ta Dia Mundial di Aventurero. Awe ta dia ku tur nos aventureronan nos tin ku pone atenshon na nan. Awe ta un dia sumamente importante pa nan. Anto ta un dia ku nos komo mayornan mester kòrda semper bai ku e muchanan aki ta spesial pa Hesus. Awe nan tur tin nan pasport. Hisa bosan pasport na laira. Hisa e pasportnan na laira. Anto ke pasportnan aki, bosan tur ta bai prepará pa bosan por drenta e Reino Selestial. Ora ku bosan yega shelu, serka ken bosan ta bai? Serka ken bosan ta bai? Serka Hesus. Anto ora bosan yega serka Hesus, ta un momento sumamente dushi. Wak pa bosan no pèrdè pasportnan. Ora bosan bay cas, mama, tata, tanchi, tio, primu, prima tur hende, yuda nan skibi nan nomber den nan paspoort, nan fam, pega nan potret, pasobra e aventureronan aki ta bay shelu. Unda e aventureronan aki ta bay? Unda e aventureronan aki ta bay? E aventureronan aki ta muchanan special Pasobra awe mainta nan ta preparando pa un biahe maravioso. Awe minta mi kier a pidi nan lidernan si nan por a bin para huntu ku nan i nos ta ban hasi un oracion special pa e muchanan aki. Pasobra nan ta muchanan ku semper bai Dios su man ta riba nan. Nos ta ban hasi un palabra di oracion. Anto keda ku boso paspoort nan nechi den man, no laga nan kai ni perde nada nada, pasobra si no. Como ta hasi yega shelu? Como ta hasi yega shelu sin bo pasport? Ki bo ta hasi ora ei? Bon sa? Ayayay, wak pa bo pens'é. Ok, nos ta mas resa. Ok, teacher ta tene pa bo. Bon, nos ta resa sere wowonan. Nos ta sera tur wowo, nos ta ban hasi oracion. Señor Dios, awe mahinta nos ta yama Bo danki pa tur e aventureronan di Iglesia di Montaña. Señor Dios, Bo sabi cu e lidernan aki ta duna tur di nan pa nan por yuda e muchanan aki den nan educacion. Yuda e muchanan aki, Señor, den e parti spiritual, tambe den e parti emocional, y Señor, E parti mas importante, Señor, pa nan por crece y bira muchanan, Señor, cu por bay traha y hiba Bo mensahe. Awe mi hinta, Señor, como mayornan, como lidernan, nos kier a pidi Bo pa duna nos e sabiduria con nos tin cu sigui guia e muchanan aki, con nos tin cu anda cu nan y tambe, Señor, yuda nos pa nos por ta ehempel pa nan unda parti cu nos ta. Pa nan por mira kon dushi ta pa sirbi Hesus. Bendishoná kada un di e muchanan aki individual i laga ku nan por krese i bira hòmbernan i muhernan grandi, Señor, ku lo bai i hiba Bo palabra. Bendishoná nos awe mehinta i laga ku nos por tin un restu dushi dia di aventurero. Nos ta resa i gradisí den nòmber di Hesus. Amèn. Oke, nos ta sinta. Na nos rumannan, mayornan, lidernan, nos ke pa rumannan sabi ku Dios ke pa nos kada un por prepará e muchanan aki pa e Reino Selestial. Nos komo grandinan ku konosé Hesus, a entregá nos bida na Hesus, a wòrdu boutisá i nos sa den ken nos a kere, nos tin e responsabilidat di duna un man pa hiba e muchanan aki serka Hesus. Nos tin e responsabilidat di yuda nan konosé Hesus tur dia mas djaserka. Nos tin e responsabilidat di laga nan mira i sinti kon dushi ta e biahe pa shelu. Nos komo mayornan, nos komo lidernan, imaginá nos mes kon dushi lo ta e mil añanan den shelu. Si abo por imaginá esei, lo bo por kont'el na nos muchanan. Si abo por sinti kon dushi ta pa ta den shelu, konta esaki na nos muchanan, pa nan tambe por mira i sa kon dushi ta pa stima Hesus i kon dushi ta pa prepará pa nan por bai biba ku nan Salbador eternamente. Danki i Dios bendishoná rumannan tur awe mehinta. Nos kier a yama Juffrouw Noraly masha danki pa e parti ku el a trese pa e muchanan. Anto mi ta spera ku tur nos mayornan i tur nos aventureronan a haña mas gana ainda pa nos bai e lugá maravioso ku ta shelu. Na e momentunan aki nos ta bai kanta Shelu ta un dushi lugá. Nos tur huntu, Shelu ta un dushi lugá. Shelu ta un dushi lugá. Yen di goso i pas. Mi tin gana di bai aya. Shelu ta un dushi lugá. Heaven is a wonderful place. Filled with glory and grace. I want to see my Savior's face. Heaven is a wonderful place. Shelu ta un dushi lugá. Shelu ta un dushi lugá. Yen di goso i pas. Mi tin gana di bai aya. Shelu ta un dushi lugá. Heaven is a wonderful place. Filled with glory and grace. I want to see my Savior's face. Heaven is a wonderful place. Nos kier a gradisí iglesia kompleto awe mèrdia di a bini i asina selebrá huntu ku e aventureronan. Nos ta sumamente kontentu ku boso su presensia, anto tambe nos ta sumamente kontentu. Kon e staf i e lidernan di Aventurero ta sostené e Club di Aventurero. Meskos ku awe meinta nan a duna un regalito na kada un dje muchanan, nos di Departamento Hubenil tambe kier a bai yama e momentunan aki tur e konseheronan di e aventureronan, asina ku nos tambe por duna nan un regalito pa nan motivashon pa lokual nan ta hasi tur djasabra i djadumingu i lo demas pa e aventureronan aki. Kuantu di nos ta apresiá lokual e konsehero i e lidernan aki ta hasiendo? No ta fásil, rumannan, nos mester mira. Oke, nan ta dediká nan tempu den wikènt, djasabra tardi, nan ta dediká nan tempu Djadumingu meinta, na momento ku nan por hasi otro kos personal pa bin iglesia i atendé ku e muchanan, pa e muchanan su mes desaroyo i pa nan ta un mehor persona den komunidat i tambe muchanan ku mayan por sirbi den e obra di Dios. Dios bendishoná nan grandemente den lokual nan ta hasi. Den momento nan, nan ta e kaba. Ok, nos ta mira nan akinanan, nan ta e konseheronan ku ta ta tur djasabra i djadumingu huntu ku e muchanan di Aventurero. Pa e okashon aki nos ta bai tin un parche pa nan. E parche aki ta algu simboliko. Dikon simboliko? Pasobra kada sinku òf seis aña nos Divishon Interamerika ta organisá un kamper di nos divishon, kaminda ta partisipá bintikuater union i mas di sesenta i piku pais. Anto nos a kabe sali e kamper aki na Jamaica, kaminda nos tabata shen i piku persona di Kòrsou ku a partisipá. I tabata tin rond 10,000 padvinder einan. Awor nos ta bai para un ratu ketu na e konseheronan i e lider di aventurero, pasobra aki sinku aña, muy probablemente te aventureronan ku nos tin awe, ta nan ta padvinder pa bai partisipá aki sinku aña na e siguiente kèmp di divishon. Nos iglesia no a partisipá aña aki, pero sí nos ta tin algun representante di nos iglesia ku a bai i nos ke yama nan dilanti pasobra nan tambe a eksperensiá e kèmp aki i asina pa nan tambe yuda nos duna nan e parche aki pa motivá nan pa kontinuá ku e club di aventurero asina e padvindernan tambe aki sinku aña nos por logra esaki. E personanan ku a bai di Iglesia Montaña nos tin lider Cala, nos tin konsehero Christian i nos tin lider Claire, nos ta pidi esnan ku tin uniform, nos tin, si ta nos sinku no? Si, i mi persona. Ku tambe a bai na e camp na Jamaica aki. Ku Dios mediante, mirando dilanti ku Dios kier, anto nos lo bai hasi tur nos esfuerso pa aki sinku aña ora e aventureronan aki ta padvinder, nan por bai duna nan sosten na e club of na e camporee di Divishon Interamerika. Ku nos no sa ainda ta na unda, pero ta hopi importante pa e aventureronan partisipá. Ok, mientras nan ta bisti nan e parchenan aki, tambe nos ta gradisí i nos ke yama dilanti dos mayor, nan no ta uniformá, pero nos ke yama nan. Ta konsehero Maria ku konsehero Melitza. Ok. Nan tambe ta mayornan ku ta sostené nos tantu den e klup komo konsehero i nan ta bin ku nan yuna kinanan i nan tambe tur djasabra i tur djadumingu t'ei pa yuda den esaki. Tin mas mayor òf konsehero di Padvinder ku mi por a lubidá ku ta yuda? Si sin sa bo mas asina aki mi ta kòrda riba bo. So hopi be nòmbernan ta hopi den mi kabes. Ok. Bon. Ok, tambe nos kier a pone un atenshon riba. Lider Vianney, ok, ku ta hasiendo un trabou fabuloso pa ku e club di aventurero. E tin un trabou enorme, nos sa ku den siman nan mes ta ke muchanan na skol komo jefrou skol. Anto den weekend tin be bo ta pensa bo ken rust, pero atrobe bo ta bai topa e mesun muchanan. Nos ta masha agradesido na lokual e ta hasiendo. Un aplauso p'e. I e último palabra, e lema prinsipal di e camp ku nos a bai na Jamaica tabata Padvinder den mishon. Anto na e camp aki nan a bisa nos asina aki, Tur persona ku bin na mundu, Dios a duna nan un mishon spesífiko. Anto Club di Aventurero ku Padvinder ta duna e oportunidat pa yuda e mucha deskubrí su mishon ke tin. Es desir, si bo ta sinta akinan komo mayor awe mèrdia, Anto bo yu no ta den club di aventurero cu Padvinder, haci plan pa e siguiente temporada pa e ta den. Tin be ta un sacrificio nos tin cu haci, pero e sacrificio ey siguramente lo bo mira su resultado. Ke men haci e plan pa october awo cu Dios ke, november awo cu Dios ke, cu ora nos habi inscripcion nobo di tal manera cu bo por inscribi bo yu. Asina e tambe por ta e plan di e aventurero i e konseheronan ku ta bai shelu. Masha danki, un fuerte aplauso un bes mas pa nan i Dios bendishoná e club di montaña. Pa nos finalisá, e fa Norlin ta bin pa nos hasi un palabra di orashon. Laga nos lanta para pa nos por tin un palabra di oracion. Nos ta reza. Tata Celestial, awe mahinta nos ta bini ku kurasonnan kontentu bo dilanti, pasobra awe nos ta selebrá Dia Mundial di nos Aventureronan. Señor Dios, bo sabi kon duru kada un lider di Iglesia di Montaña ta traha. Bo sabi, Señor, kuantu esfuerso e lidernan aki ta hasi. I, Señor, nos kier a pidi bo komo mayornan pa nos por sigui resa pa nan. Sigui resa pa e lidernan aki, Señor, pa nan por sigui instrué muchanan i pa kada un bes ku nos selebrá Dia di Aventurero por ta un dia kontentu, un dia dushi pa kada un di nos muchanan. I nos tambe komo mayornan sabi, Señor, ku nos yunan ta riba e bon kaminda, pasobra ora ku nan ta riba kaminda di Hesus, kos lo bai bon ku nan. Bendishoná nos, Señor, i laga, Señor, ku nos por tin un restu di Sabat dushi i nos por sigui disfrutá ku nos muchanan. Nos ta resa i gradisí den nòmber di Hesus. Amèn. Nos kere agradesí Jefou Norelin tambe ku tur bia ku nos pidié pa bin trese un parti, e ta kla, disponibel pa hasi esaki, pues e tambe ta bai haña un di nos daserennan di ora bunita di aventurero, e tin un kaba, pero di master guide, di aventurero pa e lusi ora e bisti su uniform di aventurero. Jefou Norelin masha danki mes. Ok, nos kier agradeci un y tur un bes mas. Awe tarde lo bay tin un club di aventurero diferente pa e aventureronan, mirando cu ta riba nan dia, laga nan bina ora sincor pa shetor y tambe despues di servicio nos tin algo di refresca pa tur e rumannan y tambe e hobennan, nan ke toca drumben un rato, nos ta. Toca un djesinku minuut asina y asina duna e ambiente y un diferencia pa cu e dia di aventurero. Bo? Mientras tanto cu nos ta scucha e musica, nos ta yama tur e aventureronan y nan conseheronan pa para dilanti aki na nan. Anto mientras tanto cu rumannan ta sali por pasa felicita nan, anto por bay pafo pa bay scucha drum band, anto na final e aventureronan ta. Keda pará pa nan haña nan pakete pa nan bai kas kuné. Bon, tur aventurero ta bin dilanti. E muchanan di drum band por kuminsá kue nan tròmelnan. Konseheronan di aventurero bin para dilanti. Ora rumannan ta sali pafó, ora rumannan ta sali pafó, rumannan por pasa felisitá nan, anto bai pafó pa tuma un tiki juice pa refreská, anto pa bai riba vèlt pa nos wak e muchanan toka drùmbèt. Tambe nos kier a gradisí e mayor ku a duna su sosten pa ku e regalonan di e muchanan di awe meinta. Nos ta masha gradesido na esaki i nos ta gradesido na mayornan tambe ku no tin yu den club pero di un of otro manera ta sostene e club. Dios bendiciona bosonan den locual boso ta haci. Aki rato nos ta bai invita tur muchanan pa bini club. Nos no mester bin cu map. Sabi nos bai haci algo diferente. Bon, ta un programa special pa e muchanan, e aventureronan. Pues aki rato bosan ta bini club sin bosan map pa nos disfruta un rato. Rumannan por lanta numa, pasa felicita e muchanan, anto sigui bai. Nos ta mira un hoben, um, nos no sa ken e ta, pero nos ta rekonosé na e símbolo um, di nos organisashon. Nos ta mira su uniform, nos a komprondé ke yama, e yama David. Nos ke pelanta para, e ta di e grupo di. Papiamento. Ok. Ok. Ok, e ta bini di iglesia di Haiti, anto el a bin bishita nos awe. Ke mi a comprende. Frances. Bon, Dios bendiciona. Anto nos ta sumamente contento cu bo tin. Rumannan, nos ta papia un idioma. Sigur ora nos tin nos uniform bisti, un tur caminda cu nos bay, nos ta reconoce otro. Bon bini. Bon. Nos ta pidi e rumannan lanta para pasobra tur hende ta sinta ketu bay pa nos por felicita e muchanan. Paso e servicio a termina.